Yandar limang buah sirah kelian panci. Sapunapi? Méngok ping loro ya tenaga sapisan. Napi asapunika pamarginé? Waktu ané ngancak-ancakin wisman. Sagétang suba dini teka di cap-capan umahné I Diah Bendowati. Bina yan rinasa nasa ri kekanan kan. Lén cirin guminé dini. Dados bapak sapunika. Masepi sunia yan rinasa. Rep sirep, suung, samun, sunia, sing ada macelawatan. Sakutu-kutu muang walang kagetan karya suara. Wateking gumatat gumitit sing ada bani macelawat. Mamunyi sing ada. Tuh. Iya, iya, teki kang prawesa. Makok signa niki. Jagat wus kakeping dening desti. Né ba gumi kasusupin benane madan pangelian. Iya. Wéh. Iya, Bedowati begini. Iya, Bedowati. Uring di menawa kita alungguh. Dija mendidik wong uyung jani. Menawa tan maweruh kita. Mirip Déwa sing nawang. Iya, iya, teki kana satru parapta mriki. Né ada musuh teka dini di cap-capan umah gini wéh. Macan gading yata kemara wonten ing jagat Tanjung Pura. Macan gading aling-aling jagat Tanjung Pura. Mapapasih sira Rakriana Manguhur. Madan Kriana Patih Manguhur. Prapta mangkene tanah dalam piprayana ataning yuda lawan. Sing ada alakan niat. Mula dot mesiat. Oh. Mapan kana yaya teki macan mara wonten ing jagat Tanjung Pura. Né apa macan Tanjung Pura? Angrengok ing kéné. Napa-napi? Ada ningah dini, ada buron luwih mautama. Ada. Cara macané ada koné dini buron saja seimbang. Di buaya ya darane. Buaya ada. Nanging Napa-napi? Nirgawe laku ya to gati di kandang. Dadi bocol diganggu pelaksanané. Mapan kana ya to gati di kandang buaya. Mara bates ngidang nadah kata. Iya. Gedé ya bunguté liu, jalene kala lamahne kata kita. Sang apa ngangkon waya sida amangan kandang katak yo. Sida di apa? Ya pitui sida kita anadah katak siu. Sida kita anadah katak juta. Nyén ora ka buaya tadi. Nyén ora. Nyén siu ngidang amah katak. Yén ba ané amah sing cocok aja awak aja bungut. Ya jalé bocol. Kayang santula para wonten ing jagat Tanjung Pura. Oh, pinaka santula. Lén cara pejalan ya macan. Oh, macan santula. Mula kal ngalih ya buaya. Ngalih ya buaya. Sing perlu liu ngalih buaya. Sing liu. Cukup besik kanggo. Nah, kita dianggap besik kan? Ya, pitui besik tidak ngadahi buaya, nanging i macan pasti kok kesuwung ya tuh baru temuan. Macan. Itu betul. Iya. Ya, lawan saja. Aku tak akan lari. Mapan menawa kita lipia Diah Bandawati. Ah, mirip engsap, Déwa. Anu ya to tri kasinanggah Padma. Ada di sebelah ni madan telu Padma, eh. Padma sana, Padma Kradaya, Padma Kananta sana. Padma sana, Padma Kradaya, Padma Ananta sana. Apa ya to pinaka Padma? Padma sana apa ya to dalam lén? Napi binane nika, Du? Padma sana tan hana lén pinaka raga. Oh, Padma awak. Padma Kradaya ya to dalam lén pinaka jenana. Oh, ane jenana, ane madan Padma Kradaya. Padma Ananta sana ya to dalam lén Parama Sukma ya to ngaran. Utuh mbok Parama Sukma mapan di awak ada madan jiwa ada ne madan roh. Roh. Nanging kaya, kaya kita beri kalane angabangaken gati di kandang Padma sana. Ne mara, ne madan anu ngelah, ne madan Padma sana. Nirgawe ritegap ri kalane angabangaken tos ning Padma sana. Apa matangian mangkana? Apa mawinan sakadi punika? Pocol. Kita pinaka tosing sang angabakaken gati ning kanang sastra. Oh, patutné ngelah né madan sastra. Pinaka tos ning nata. Oh, dadi sang nata ratu. Yén sayogiannya, inggih, ada pinaka ragané Bandawati, sakluirnya pinaka sangku emas. Oh, bener. Yén cara di raga ngaosang Padmasana bisa melajahin cara jani, benerné bisa dadi tongos luih satmaka waluya ya sangku mas. Jani yén sangku mas apa patutné jangin? Apa patutné daging? Napi patut daging itu? Sayogiannya asta pungku, nawa asta, kundalini, sanjiwani, yata pinaka gading gadaging gati ning kanang sangku. Sangku ané misi asta pungku, nawa astra, suda mala, kundalini. Adi bisa kundalini. Begitu apa dong? Nanging bina kaya-kayan kita. Lén cara pajalan cai. Wah, ané madan sangku mas, tuah nyidang ngejagin banyu ané ora. Gena lantas sangku mas itu. Yén alih cara umpamiané sangku mas ora tu luwih né kewala kar ngejin banyu ké pocol. Kéngkén lantas abet, mara batas misi banyu, bukawan kanyidang nyujur ané madan moksa, nyujur ané madan parama sukma. Atep sing nyak kemudian apiang ngerah moksa. Yayan sangkaning patuhu, sida anagengaken yata gati ning kanang tirta sanjiwani, meh-mehan sida kita anyujur yata gati ning kanang. Yan dot mula adep bener yan sangku mas tirta sanjiwani paling tidak harus misi. Mara ngidang moksa. Yata maka nimitan yan mangké. Ing ulun parapta mangkene anyiwi sanyan sira narasine yata mara wonten ing jagat Tanjung Pura. Lamakane sida nempal yata gati ning kanang mastakan. Ya. Pada mengkusi pati. Ya, Pandawati. Wonten. Alon-alon. Alon-alon, alon-alon, Gusti, alon-alon. Loh, enak bener pilihanku. Ya. Wéh, sugih tiang. Apa sing soal sira? Iya, Banawati. Tuh, nyén sujatin cai bani nuek tangkah wakéné Diah Banawati. Apa mirip pelih wakéné? Héi! Banawati pingarika. Lah, peparang bukan molah begini. Nah. Mai, mai, mai. Dia ngomong jarak jauh. Cocok kan gitu tuh. Bayu. Nantang Bayu. Nantang Bayu. Yén kéné, Bayu berarti taktah setria. Nista damé até. Yén kéné bikas cainé mula saja jelema nista cainé. Apa, apa, apa? Apa? Nista yatu kang polah sira ngelah kalian patih bakat. Bani ngorang waké nista. Yayan ning ulun nista yayan kita kang kajak berapa? Yén waké nista men kéngkén lani déwa. Kita nerang-nerang jagat menawa tan dusta yatu kang paling polaka. Demen ngaé uwa gumi, ngaé demen punya gumi, to orang sing nista. Yayan samangkana kabaos luwih. Ring di yatu menawa kana. Pinaka luwih kageganang laksana. Yén mirib monto ada kenyataan betepuk tetep dija leh luwih, dija leh luwung né. Betul. Inggih. Bener kati kayu satu. Walah. Suci hari. Aing munyin. Oh, itu balik jagat. Ono Dharma Satu, Ono Dharma Uji, Ono Kiwa Nadengan. Ini tunatan pasar berjagat. Jani dingeh munyin wakéné, ada kasengguh rwa bhinéda di jagat. Ada kiwa, ada tengen, ada purusa, ada pradana, cétana kacekané ngacétana. Sing ngidang malasang to. Rodé. Luwih kayu kayin kang sujati. Wong warakakan nata yatu mangaran rwa bhinéda. Kiwa kawaring tengen. Inggih. Cara orang mara ada nemenan rwa bhinéda, ada kiwa kawaring tengen, nggih to. Wus maweruh yaya teki sirang pati. Mené Gusti Patih menawa. Apa yatu pangiwa, apa juga yatu ngaran panengen? Cén adan pangiwa, cén adan panengen. Yatu prasama natan hana dudu, bilih-bilih hana kasinanggeh pangiwa, yatu tan hana dudunia. Aduh, sing boleh ada apa? Aduh. Sangkanian kita matangian cemar yatu mangaran pangiwa. Nah, ulian pajalan. Wah, pangiwa kojat tan rahayu. Apa? Apa mawinan? Hana yatu gati nikanang pangiwa tan lengeh pinaka pirantining duta. Pinaka sang apralina yatu marwataning buana. Aduh. Aduh. Ujar. Lah, yén tuhu kita pesisir, yén tuhu kita keluar, lah, enak mangké kita. Ini sambolé. Nantang bayu begitu. Wah, singgah, singgah, singgah. Luir samudra pira yatu kang kawisayanti. Iya, iya, teki sirang rakayana pakai Gunung Mahameru yatu pinaka pagar yati. Nah, né dadi Gusti Patih Gunung Mahameru. Wah, malah gitu. Pada temu wakil yatu gandeng di kanang kawisaya. Hei! Nah, ini yang kesaktian, oi. Muntiang aku kutukan. Gebang kepilih. Muntiang paran kita gebang kepilih. Oh, kata pintu sira. Diah Banyuwati. Ulung kekito Bandung Sawiji. Panyebuah, loro, siji, 15. Supisan gunung kini berarti. Kuncian mawasa-wasi lupus. Oh, nusiki. Kururukan wikraman silianti. Limus ngrangsuk ikanang raja pesada. Gedé-gedé. Kala kali jin setan kamang gedé. Loh, eno. Ada pepareng-pepareng kelawaning silian. Oh, wijah, wijah, aduh dali pesida. Muntian Kopi nawayata di kamarnya. Luwung kadi Gunung Mahameru. Tindak, tindak ri lompatnya. Limus Ratu Anu Setra Kanamayu. Piprayan sira mangké, wong ngadep maring pasaran. Pangawakanku, Sang Hyang Siwa Nirwana Siwa. Sang Hyang Agung. Sang Hyang Gani Sanda. Sang Hyang Nilakanta. Ring jatining lidah. Oh, aku sakti. Tuan kau. Oh, sing temuh ring pertiwi. Oh, payu, masakti, maita. Oh, ngawi. Oh, sang temuh ring pertiwi. Saha ring makasih. Sarwa tiwasa. Sarwa buta kaledangan. Yo, yo, rajane. Iya. Sing lemah ring aku. Orang sepi kanan aja ke sana. Mugi sami aku sageni sangkep. Tuanku, Rwa Sang Hyang Surya Candra. Rwa Sang Hyang Lalang, ketuk pintu kopoji. Anting-antingku sarwa ilang ragane. Ring lidahku, Sang Hyang Widhi. Sang Candi, menimuti ring kiwanku. Sang Hyang Catu, muti sakti ring tengenku. Kayun sira mangkin dukaning séta macan. Oh, sinuang. Sinuang ati dadi musik. Wong bakal pergi. Oh, teka keliru. Induk, wong betah. Oh, sinuang, sinuang gila. Koyon ira mangkin. Umat buat sawang di warai. Masak ya, mulai. Pasmu, aku banyak. Kayan sira mangkin. Wong ngentak sanakan kung kabeh. Ngotokin Sang Buta Yang Raja Purwa. Sang Buta Banaspati aning daksina. Sang Buta Lembu Kanya aning pasti. Sang Buta Lembu Jawa, Jawa Bali aning utara. Mangkana Sang Buta Tiga Sakti ning adi. Mangkin mayuku masamidi marikanang ngaksi ka Bayu. Mapan akwéh panugrahan sida Hyang Betari Durga. Wanaspati Raja Bakti. Agung Panuan. Loh, enak. Mangké aja kau kanggo isi sakit. Mapan sampun prapta. Ikanang ngahaji kanan. Yén tuhu kita sesel. Yén tuhu kita ni. Loh enak, sira Diah Banawati. Tan mundur setapak lawan kita.